Iamque deos omnis ipsamque aenea virtus Iunonem veteres finire coegerat iras, cum bene fundatis opibus crescentis Iuli tempestivus erat caelo Cythereius heros. Ambieratque Venus superos, colloque parentis circumfusa sui, numquam mihi dixerat ullo tempore dure pater: nunc sis mitissimus opto Aeneaeque meo, qui te de sanguine nostro fecit avum, quamvis parvum des, optime, numen, dum modo des aliquot, satis est in amabile regnum adspexisse semel, Stygio semel ise per amnes. Adsensere dei nec coniunx regia votus inmotos tenuit placatoque adnuit ore. Tum pater estis ait caelesti munere digni quaeque petis pro quoque petis, cape nata quod optas. Fatus erat gaudet gratesque agit illa parenti, perque leves auras iunctis invecta columbis litus adit laurens, ubi tectus harundine serpit infreta flumineis vicina Numicius undis. Hunc iubet Aeneae quaecumque obnoxia morti abluere tacito deferre sub aequora cursu. Corniger exsequitur Veneris mandata suisque, quaeque et in Aenea fuerat mortale, repurgat et respersit aquis. Pars optima restitit illi. Lustratum genetrix divino corpus odore unxit et ambrosia cum dulci nectare mixta contigit os fecitque deum, quem turba Quirini nuncupat indigetem temploque arisque recepit. Inde sub Ascanii dicione binominis alba resque Latina fuit. Succedit silvius illi, quo satus antiquo tenuit repetita Latinus nomina cum sceptro. Clarus subit alba Latinum Epitus exsillo est, post hunc Capetusque Capisque, sed Capys ante fuit. Regnum Tiberinus ab illis cepit et in Tusci demersus fluminis undis nomina fecit aquae, de quo Remulusque Feroxque Acrota sunt geniti. Remulus maturior annis fulmineo periit, imitator fulminis ictu. Frater suo sceptrum moderatior Acrota forti tradit Aventino, qui quo regnarat, eodem monte iacet positus, tribuitque vocabula monti. Iamque palatinae summam procagentis habebat, regis op hoc Pomona fuit, qua nulla Latinas interam Hadryadas coluit sollertius hortos, nec fuit arboreis studiosior altera fetus. Unde tenet nomen? Non silvas illa nec amnes, rusa matet ramos felicia poma ferentes. Nec iaculo gravis est, sed adunca dextera falce, qua modo luxuriem premit et spatiantia passim bracchia compescit. Fisso modo cortice lignum inserit et sucos alieno praestat alumno. Nec sentire sitim patitur bibulaeque recurvas radicis fibras labentibus inrigat undis. Hic amor, hoc studium, Veneris quoque nulla cupido est. Vim tamen agrestum metuens pomaria claudit, intus et accessus prohibet refugitque viriles. Quid non et satyris saltatibus apta iuventus feceret pinu praecincti cornua panes, Silenusque suis semper iuvenilior annis, quique deus fures vel falce vel inguine terret, ut poterentur ea. Sed enim superabat amando hos quoque Vertumnus, neque erat felicior illis. O quod ens habitu duri messoris aristas corbe tulit, verique fuit messoris imago. Tempora saepe gerens faeno religata recenti desectum poterat gramen versasse videri. Saepe manu stimulos rigida portabat, ut illum iurasses fessos modo disiunxisse iuvencos. Falce data frondator erat vitisque putator, induerat scalas lecturum poma putaris. Miles erat gladio, piscator harundine sumpta. Denique per multas aditum sibi saepe figuras reperit, ut caperet spectatae gaudia formae. Ille etiam picta redimitus tempora mitra innitens baculo positis ad tempora canis adsimulavit anum cultosque intravit in hortos, pomaque mirata est, tantoque potentior, inquit, paucaque laudatae dedit oscula, qualia numquam vera dedisset anus. Glaebaque incurva resedit suspiciens pandos autumni pondere ramos. Ulmus erat contra speciosa nitentibus uvis, quam socia postquam pariter cum vite probavit, at si staret, ait, caelebs sine palmite truncus, nihil praeterit frondis, qua repeteretur haberet. Haec quoque, quae iuncta vitis requiescit in ulmo, si non iuncta foret, terra adclinata iaceret. Tu tamen exemplo non tangeris arboris huius concupitusque fugis, nec te coniungere curas. Atque utinam vellis Heleni non pluribus esset sollicitata procis, nec quae Lapithea movit proelia, nec coniunx timidis audacis Ulixei. Nunc quoque cum fugias averserisque petentes, mille viri cupiunt, et semideique deique, et quaecumque tenent Albanos numina montes. Sed tu, si sapies, si te bene iungere annumque hanc audire voles, quae te plus omnibus illis, plus quam credis amo. Vulgaris reicit aedas. Vertumnumque tori socium tibi selige, pro quo me quoque pignus habe, neque enim sibi notior ille est quam mihi, nec passim toto vacuus errat in orbe. Haec loca magna colit, nec uti pars magna procorum, quas modo vidit, amat. Tu primus et ultimus illi ardor eris, solique suos tibi devovet annos. Adde quot est iuvenis, quot naturale decoris munus habet, formasque apte fingetur in omnes, et quot erit iussus, iubeas licet omnia, fiet. Quid quot amatis item, quot quae tibi poma coluntur, primus avet laetaque tenet tua munera dextra. Sed neque eam fetus desiderat arbor demptos, nec quas hortus alit, cum sucis mitibus herbas, neque quam nisi te. Miserere ardentis et ipsum quot petit ore meo praesentem crede precari, ultoresque deos et pectora dura perosam Idalien memoremque timeram Nausidis iram. Quoque magis timeas, et enim mihi multa vetustas scire dedit, referam tota notissima Cypro facta, quibus flecti facile et mitescere possis. Viderat a veteris generosam sanguine Teucri Iphies Anaxareten, humili de stirpe creatus. Viderat et totis perceperat ossibus aestum luctatusque diu, postquam ratione furorem vincere non potuit, supplex ad limina venit, et modo nutrici miserum confessus amorem, ne sibi dura foret, perspesuravit alumnae. Et modo de multis blanditus cuique ministris sollicita petit propensum voce favorem. Saepe ferenda dedit blandi sua verba tabellis, interdum aditas lacrimarum rore coronas postibus intendit, posuitque in limine duro molle latus, tristisque serae convicia fecit. Saevior illa freto surgente cadentibus haedis, durior et ferro quod Noricus excoquit ignis, et saxo quod adhuc vivum radice tenetur, spernit et inridet, factisque in metibus addit verba superba ferox, et spe quoque fraudat amantem. Non tulit impatiens longi tormenta doloris Iphis, et ante fores haec verba novissima dixit: Vincis, Anaxarete, nec ferunt tibi taedia tandem ulla ferenda mei laetos molire triumphos et Paeana voca nitidaque incingere lauru. Vincis enim moriorque libens, age ferrea caude. Certum aliquid laudare mihi cogeris amoris. Quo tibi sim gratus, meritumque fatebere nostrum. Non tamen ante mihi cura excessisse memento quam vitam, geminaque simul mihi luce carendum est. Nec tibi fama mei ventura est nuntia laeti, ipse ego, ne dubites, adero praesensque videbor, corpore ut exanimi crudelia lumina pascas. Si tamen, o superi, mortalia facta videtis, este mei memores: nihil ultra lingua precari sustinet et longo facit ut narremur in aevo, et quae dempsistis vitae, date tempora famae. Dixit et ad postes ornato saepe coronis umentes oculos et pallida brachia tollens cum foribus laquei religaret vincula summis: Haec tibi serta placent, crudelis et impia? dixit, inseruitque caput, sed tum quoque versus ad illam. Atque onus infelix elisa fauce pependit. Icta pedum motu trepidantem et multa gementem visa dedisse sonum est, ad apertaque ianua factum prodidit. Exclamant famuli, frustraque levatum, nam pater occiderat, referunt ad limina matris. Accipit illa sinu complexaque frīgida nātī membra suī. Postquam miserārum verba parentum ēdidit et mātrum miserārum facta perēgit, fūnera dūcēbat. Mediam lacrimōsa per urbem, lūrida quarsūrō portābat membra pharetrō. Forte viae vīcīna domus, quā flēbilis ībat, pompā fuit, dūraeque sonus plangōris ad aurīs venit Anaxaretēs, quam iam deus ultor agēbat. Vōta tamen videāmus, ait, miserābile fūnus, et patulīs sine tēctum sublīme fenestrīs. Vexque bene inpositum lectō prōspexerat Īphin, terriguēre oculī, calidusque ē corpore sanguis inductō pallōre fūgit, cōnātaque retrō ferre pedēs haesit, cōnāta āvertere vultūs, hoc quoque nōn potuit, paulātimque occupat artūs, quod fuit in dūrō iam prīdem pectore saxum. Nēve āfficta pūtēs, dominae sub imāgine signum servat adhūc Salamis, Veneris quoque nōmine templum prōspicientīs habet. Quōrum memor Ōmia lentō spōne precor fāstūs et amantī iungere nymphae. Sīc tibi neque vēra nāscentia frīgus adūrat pōma, nec excutiant rapidī flōrentia ventī. Haec ubi nēquīquam fōrmās deus aptus in omnēs ēdidit, in iuvenem rediit et anīlia dēmit īnstrūmenta sibi, tālisque appāruit illī, quālis ubi oppositās nitidissima sōlis imāgō ēvīcit nūbēs, nūllāque obstante relūxit, vimque parat, sed vē nōn est opus, inque figūra captā deī nympha est et mūtua vulnera sēnsit.